Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nakabinta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yasno but ka ICA. Hinyong kinoy lekay martial arts cenderang makintay na kaniga jala Meghalaya layo ra ka jingjab ha ka ultimate martial arts kablalong ha ka jala Arunachal Pradesh nuduk ka khandai trek haduk ka kadway trek ujimang arajar alpusan. Ya ka kinho ni lekay dalam kapadu presiden jaga Meghalaya kusin karate uba beren kleng berubah Melensius Malay kumutim manager. Hagar gerinsan kun baro nyungut layo ra ka jingjab berusamla Francis Makri rayo international title belt hadim bulalawan pelim no ya orang kun negeri Nepal. Kane ka kun ka international event te yakne la sponsor da ka Assam Rifle te angne ka kun ka bakam sukses dalam hapling Francis Makri bola yora ega title belt. Aji kun jungu hapling ka India bata Nepal. Kabar jikun jungu Senmas lu ikun nong Nepal. Senmas uram no yo tahu nong Nepal. Mo aji kini bel niki. Dengaru ngalit stay de nong baisar. Itu de ikut yang ngaban lejakai dengar ngalit. Hading apa stay la ikon tengah menjadi opponent. Namar bau tahu opponent menurut bani ikon mah liga international bel ni taruh ikon bel. Isu aina dah kata fi. Yang idap jeng semua kabukrau mengilayo rakat kini gi trofi mah dia yang baik jeng besar. Ini gi perlok gi bio second third mendim sorong di men Preston shoot nang bangin ya yo kini gi internet kini gi gol mah dera. Kamtam mamta ka sarkar kala kiner ka jingerap kamka scholarship kilayo teka kaisa wat layo janang nes kemat ngihap bandang tris temsu mende masuk fair kana no ka sport ka diga ngihap nyele bet kadang ngiyo kalat tip kari di tang Nepal nak daw jong ka jing kadang ka thamam da te giwe giri giman apa New Zealand apa Australia Afrika dua nih gini, state tadi napa Tripura, Arunachal, Assam. Nah kalian juga Meghalaya Kusin Karate Association ini lali resimenta tournament kabel organize dagan ka Ultimate Martial Arts and Fitness kabel kerjaan dagan ka Assam Rifle kata nadu kendai dari hadu tari ubnai me ahyar apusan hangte hapo Jairampur Changlang district Arunachal Pradesh teha kate tournament ka asosian kalapa henyangut pirang yakun tenagine henyangut baro henyangut iyo ya kata ka trofi kata trofi kalong hiyo kat kum ka jingla ka jungki ini gide ki kerteng jong ki kena ki balaya simenta ha kate ga tournament kada hun sisa kamdek ka jingkia ka bahapo 10 kilo ilawan ha kadan ka baningkong ata konika timung ilawan ha kadan ka baningkong ha ka jingkia ka ba hapo 20 kilo nang sa usai perkat malai uneru uan ha kadan ka baningkong ha ka jingkia ka basan kilo tanta Francis Makri uneru ulawan ha kadan ka baningkong apo ka jingkia hinyo kilo tanta Edelbert Rendong Singi uneru ulawan ha kadan ka baningkong ka jingkia yung hapo Shaning kata ka jinyakun yung nang ta gidon sa arngut uta Senmos Pangcho
uneru uan hagadan kabaah haga jingkia kabain rupo kilo syapo nata hagadan kabalai don sawe utau deu wan morlang rempe te ini gide ki pirang yakun napo Meghalaya bat lingba ka jingla ka jungki yala banjob ya kata athong ka jungki te khamtam leleng ai kuble ya Francis Makri ubau la yora ya gani ka title bel ha gani ka yakun te nadu sansne menchua ma gani ka asosian kala seng nimpat yo kanya simenta kani ka tournament ka bahe tadei kane gade ka sin ka baningkong mat wala da gade ka sin ka baningkong ka bangi le ya simenta hende kata ka jing reshitom yo gini kina kilala pansei ka sap ka phong ka jungki hamtam Francis Makri ulalong utau nongjob ha kane ka champion ka bahapo new peu kilo tengah ai kitbok kitbriang hamtam yo Francis Makri mat baro ye kina kiwalala pansei kata ka sap ka phong ka jungki kim kala sedang nadu hindai tarik umnai me arja arpsan kod khadwe tarik umnai me arja arpsan ho gine kina na pori boy kibalale bani simenta aga tega tournament ngimyo sponsor na ka government hande ni hap an penlut hi ya kata jing lut jing sep nadu na ying shadu isate chapo anasal hande lada kila ban sei kata ka sap apong gajungki ni persang kat bala ban apply ke scholarship bat kumjuru ke cash award na bentagi kikena hoi ngadon kajing kerpat ya ka sarkar kamtam na benta kajing demkam ha ka lek kawan namar ni barang ide kikena gi baduk kinong rep bapli kimla ban penbiang dia kata ka bai rong ka bai kali na benta ban siu ban lek sha kata ka jeka ka ba jengai na benta ban isi benta gi tournament ka